Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv yuav muab cov tshuaj ntawm no piav qhia tuaj mus rau nej sawv daws tau paub los yog tau coj mus siv rau lub sij hawm uas nej muaj mob. Kuv yuav qhia ua ntu zus mus kom nej nkag siab siv, yog leej twg tsis nyiam mloog los tsis ua li cas. Thov txim rau cov niam cov txiv uas nej twb paub thiab siv tsob tshuaj no los mus lawm. Thov zam lub txim pub thiab kuv yuav muab piav qhia tuaj mus rau cov uas tsis tau paub siv txog tsob tshuaj ntawm no los yog siv tsis tau txog yam mob uas kuv yuav qhia hauv qab no. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov nyob deb kws kho mob los yog lub sij hawm thaum twg nej tsis pom qab muab yam tshuaj dab tsi lawm thiaj li tau siv. Tsob tshuaj ntawm no yog tshuaj sab xyoob, nws lub hauv paus ntug tej ya luaj li ntiv tes rwg qab los yog me zog ntawd. Nws daim nplooj zoo ib yam li nplooj xyoob. Lub sij hawm no nws tab tom txhawv cov paj los yog cov nrhab, yus mus ces nws lo yus tej tiab thiab tej ris. Nyob rau toj siab nws muaj ntau heev li. Kuv xav hais tias tej zaum nyob nej teb chaws los yeej muaj thiab, kuv tsis paub hais tias nej ho yuav siv mus li cas zoo yam mob dab tsi. Tej zaum nej kuj pom thiab paub dua los lawm. Cov tshuaj sab xyoob ntawm no kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias nws muaj ob thwb, xws li thwb ntawm no yog thwb ntsuab. Muaj ib thwb liab liab daim nplooj tus kav zoo li no tab sis nws liab liab. Cov liab ntawd nws ntxim muaj nyob rau chaw qis. Yog hais tias yuav nrhiav ua tshuaj kuj nrhiav nyuaj kawg nkaus vim rau qhov hais tias tsis tshua muaj. Nej leej twg nyob rau chaw qis pom muaj cov liab ntawd nej siv cov liab los kuj tau ib yam nkaus. Peb nyob rau toj siab no tsis muaj cov liab ces peb yeej siv cov ntsuab ntawm no xwb. Cov liab thiab cov ntsuab ntawm no nws kuj zoo xus xis ib yam nkaus li xwb. Cov tshuaj ntawm no kuv twb siv los mus lawm kuv thiaj li qhia tuaj rau nej sawv daws tau paub. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov niam tsev los yog cov ntxhais hluas lub sij hawm twg nej muaj mob thiaj li tau siv. Cov tshuaj sab xyoob ntawm no nws zoo mob ob yam xws li hais tias yog yam thib ib, zoo rau cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb. Qhov thib ob zoo rau cov niam tsev los tu tub tu kiv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej cov niam tsev los yog nej cov ntxhais hluas los kuj ib yam nkaus, yog hais tias leej twg tau tu mob zoo li kuv hais los ntawd uas yog coj khaub ncaws dawb, nej yuav tsum nrhiav tshuaj rau yus tus mob sai li sai tau. Yog tias nej paub tshuaj lawm tsis tas mus cuag kws kho mob, yuav tau nrhiav tshuaj kho rau yus tus kheej, tsis txhob cia mob ntev los yog mob loj. Cov tshuaj ntawm no yuav pab tau nej tus mob uas kuv hais los ntawd. Nej rho lub hauv paus nrog rau cov nplooj cov kav tib si. Nej rho kom ntau tsawv coj los tsaug dej kom huv, muab rhaub rau lauj kaub loj, rhaub li ib pliag zoj kom nws npau ntev tsawv, nej mam li muab nws tsaws los hliv rau lub phiab nej da dej los yog nej mus zaum kiag hauv li 18 nas this. Nej rhaub ntxuav li ib ob zaug xwb ces nej tus mob zoo lawm. Yog hais tias nej leej twg tau tus mob zoo li kuv hais los ntawd, mus nrhiav tsob tshuaj ntawm no los siv. Yog leej twg tsis tau mob yam mob no tsis paub hais tias nws zoo li cas. Yog leej twg tau mob yam mob no lawm, ua rau yus nyob nyuaj thiab nyuaj siab kawg nkaus li, tsis qab siab mus ua ib yam dab tsi, mob tau meem txom tshaj plaws. Qhov thib ob txuas mus ntxiv ntawm no yog zoo rau cov niam tsev los tu tub tu kiv. Lub sij hawm twg nej tu tub tu kiv nej nrhiav cov tshuaj sab xyoob ntawm no coj los rhaub da dej los yog rhaub ntxuav. Nej mus nrhiav tau rho kom ntau tsawv, hauv paus nrog rau cov nplooj cov kav tib si, coj los rhaub kiag rau hauv lauj kaub loj, rhaub npau npau li ib pliag muab nws hliv kom txias zog rau tus tu me nyuam ntawd da. rhaub ua nws cov dej da tas li li ob hnub peb hnub xwb yuav pab tau rau nws lub cev zoo nkauj li qub los yog huv sai. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg zoo li ntawd mus nrhiav los sim seb ho yuav zoo li cas, puas yuav ntxim tshuaj thiab. Yog hais tias ob yam mob li kuv qhia los ntawd xwb, tsob tshuaj sab xyoob ntawm no yuav pab tau nej rau lub sij hawm uas nej tau tus mob zoo li kuv hais los ntawd zoo tshaj plaws li. Cov tshuaj sab xyoob ntawm no kuv muab qhia los xaus tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav khaws ci tseg coj mus siv rau lub sij hawm uas nej tau tus mob zoo li kuv hais los ntawd. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws muab lub sij hawm los mloog kuv qhia tshuaj thaum pib los txog rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv los qhia tshuaj rau nej xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.